Ces yuav muab Nplog lub teb chaws ua yus lub txhob hais kwv tij neej tsa. Hais rau nej, nej cov lus Hmoob nej dag tias nej tus huab tais yuav los tsaus ntuj los, tus ntawd yog nej tus huab tais. Nej Hmoob mas nyob nyob ces mov cia li paub tsaus ntuj los. Nej hais no, cov no luag liaj teb li tsis ntseeg nej li. Luag hais tias cov neeg Hmoob no yog zoo li no, txog lub teb chaws twg los tej mas luag tua, luag koob xib do li ntawd. Es thov kom nej ntsuag tsuag, nej yuav ntsuag muab tej no coj los hais tau. Yog nej hais tau me ntsis, nej tseem mas tob dua qhov no mus rau hauv. Es thov kom nej tseg, niam tij nej ua neeg txawj neeg nce, tus yuav kawm ua nom ua tswv coj ib lub teb chaws, yog kawm los yog nws ua hauj lwm ntau, nws muaj skill, nws muaj koob xam nib xam nav, tus ntawd yog tus yuav coj, tsis yog tsaus ntuj los yuav los rau nej. Nej twb pom lub thaum nej nyob teb chaws Nplog no, ces hmo no yuav los lauj. Sawv daws mas tus uas muaj dej kub hlab plaub hau twb muaj, tag kis los qhov twg, npaum no xyoo los qhov twg, yeej tsis muaj ib tug los. Tej no yog kev dag xwb. Es thov kom nej cov Hmoob txawj Hmoob ntse mas txhob mus lees tej niag lus dag no. Nyob me ntsis ces nej los quav ntawd kuv tsis daws nej na. Kuv hais tseeb rau nej, tej no Amelikas tsis nyiam, luag ntiaj teb luag tsis nyiam. Niag kuv daws cov paj ham no mas daws nyuaj kawg nkaus. Es txawm ua li cas lawv khaub cai lawm, lawv muab cov Hmoob no npeej ua ntau pab, tus twg ua dab tsi tus dab tsi lawv npeej tas tib si lawm. Nim no, tus twg tsis mloog tus mus rau hauv yuam kev, thov tib kuv, kuv hais rau nej tseeb no na. Mas nej tsis txhob mus ua li ub no ntawd ib ntsis nej mas npa nas tid, nej txhob tau quaj rau kuv. Yog tus ua ncaj ua ncees, ua raws luag teb luag chaw rau tub rau tim kuv mus daws. Tab sis yog ua lam phem li ntawd, rau tub rau tim kuv tsis daws na, rau kuv tsis yog yam neeg ntawd. Luag tus koob mas yog koob mas tiag tiag. Yam kuv yuav mus hais kom lawv rhuav lawv tus koob mas no, yog qhov txhum khuaj kuv hais kuv thiaj hais. Yog no thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws, niam twb txawj twb ntse twb ua cov neeg zoo lawm, mas peb tsoom zoo peb tsoom hais qhov yog xwb, peb txhob mus hais qhov dag. Luag ntiaj teb no luag tsis tsuam, Hmoob hnub no tsis tsuam li yav thaum 100 xyoo tom qab lawm, los plaub tsib caug xyoo tom qab, Hmoob hloov tas Hmoob ntse tas tus, tus twg lam mus dag, luag yuav tsis mloog. Es cov ntawd los kom txhob dag dag. Hmoob mas kuv hais rau nej na, yog nej ua dab tsi tsis tseem ceeb nej mus dag Hmoob xwb mas, ib ntsis tua nej pob tse, yog nej cov ntawd tua nej pob tse. Tim ko tias nej ua tsis tau nej mus dag lawv.